kastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mang batak. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lena at taga Sambales. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Rose Ann Confieso, Imelda Velasquez, Corazon Balaan, kan Jasmine Rivera. Nanay Merly Pasqua from Philip Pasqua. Lakay ko ani Jonel Daraway. Doka kan Daraway family kan amin akakabsat ko nga OFW from Marjorie Doka. Mama Nida Inang Leti, Daikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma, Canjeline from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Makablaawan pa iti manangan kan Villanueva family, Daglezi Valdez, Lorelyn Silapan, manangan, Johnny, June, Jason, Jerry, ken lakay ko ani Ador manangan ti Rosario La Union, from Yara Asiana manangan ti Doha, Qatar. Manang Mary Grace, Gigi kan Annabel ti Hong Kong, from Mary Joy Nonan, ti Basca, Aringay, La Union. Lamberto Pasion Jr., happy birthday Leslie May. Makablaawan pa ni Anaya Faith, Noli Andes Jr., ti Ramon Isabela, from Linda Pasion, ti Kuwait.
Joner kan Lily Rabanillo, Havonillo family, kan amin ataga Arzadon, San Manuel, kan Alibang Season, Pangasinan, from Biyaheng Brangklesam. Alonso Maliaga kan Tanyesa family, da Esther Maliaga Domingo and family, from Cuse Maliaga Alamo, ti Apari West, Cagayan Valley. Gabriel kan Abdiel, bakit kwa ni Josephine, ti Maligaya et Tiaga Isabela, from Nomer, Soriano. Belated happy birthday ka ni Audrey from Juliet Sugitan, ti San Juan, Quezon, Isabela. Makablaawan pa ni Ramir Fetisanan and family. Parents ko di Tabagong Sikat, San Mateo. Uncle Cinti ti Paracelis, Auntie Dora and family ti Gagayan, from RD Padilla. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lena. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo nga awan labas. Sapay lakuma takanayon kayo nga adda itinasaya at akasasaad adanunan to'y surat ko. May saak nga avid listener day ti adrama. Uray idi may patpatangatang paylaang iti radyo. Ngam ita taaddan iti YouTube, kay kayat kumanan. Tamakadengagak kadagiti maidram-drama apadas, uray sa dino man ti ayan ko. Malaksid amabalin ko pa'y asubyan, dagiti jak mangagan no kasparigan. Ilingad naklangan manang itinagan Alena, taga Zambalesak, ngam nabayag anag naedak iti lugar ti Kailokwan, iso akayarigan na, may saak maten nga Ilocano. Adamot padas ko akayat ko apaikan biyag, tanam na maag amakaibati iti adal kadagiti dumdumeg. Kat sapay ko ma, tamapili mat ama idrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Adakon, Lena. Ay na. Nasaya at mat. Kunak na madamdama ka paya sumangpot, ako namat nga ag-overtime ka. Malpas ko mo dyan aramidag. Isa, gusto mo na dyan talo oras nga overtime ko. Sigurado mabisin kan. Nangan gaya man ni Louie. Imunan, tamabisin ka nun. Masaya at mata. Ta narigat na makinin no rekit din. Kahit sa kangay, nangan ka kumamot din, bakit? Agid dantan. Sa anak pa'y mo't amabisin itay nangan di anak ta. Ay, kasta ya. Kaya tayo nga rodan ni Louie. Adan ay, kisilid na. Nasayat nga rod. Ala, mabit lang. Tayo nakagpalestap no, makapangantamot tan kat ni Rabiin. Sige nga rod, tagid na Sara kon. Apag huston to, inton makapulas ka. Aywan bakit? Nagsweldo akon. Apag iso nga rod, tapno makabayad tayon iti abang inton bigat. Kan adaji, ibagbaga di anak mo agatangan na kano nga, arwatan na para iti pagadalan. Makamukan to na, no niya ti kasapulan nagatangan para dito balay. Kan kastamo tan iti pagpagatang niluwing anak ta. Sige, siyakton ti makaam mo. Ay, apag iso man lang ti nasweldo ka para gastos tayo. Aging gainton sumaro naman na nasweldo. Kasta talaga, Rico. Naimbagkit di ata adda, kan mayan anay mat. Di kaya't ko kumamot, daytay nawadwad mat daytay adamot masobra. Madanon to dayta, anya ka kadi. Agyaman talaangan ta uray kaskasano, saan tayo amakamkamtod. Sana kas kadagiti dumaan na iyutang danton ti sweldo da sakbaya maalada. Ay, sa bagay mo't kit di Tinamin mapampanunot mo. Ala maturog kakit din, tapno makainan na kamutang.
linggo ita. Saan tayo kada mapanagpasyar? Saan man anak ko? Nga mapantayo pa'y makimisa, sakbay ang mapanda kay pasyarwan? Yes! Kung naklakit din no saan tayo magpasyar ita, Daddy. Pampanunutot nga rod adumagas tayo matidyayan da lolo kan lolam. Tani, medyo nabayag matbasita na di tayo nasarungkaran ida. O sige, Daddy. Kayat ko. Mailiwak mo tan kada lolo kan lola. Sige, mapan ka nga rod agdigo sa nangak, tapno makasukat kamatan. Ibagam ka ni mamim, adarasan na taginaw, tapno makaruwar tayo matkan. Wan, Daddy. Bagbanta nakapasyar kayo rikaw. Mailiw kami matan kandiluway. Pasensya kayo na ita kami manlangan ang nakapasyar tatang. At amin inasikasok kadagiti kalabas. Kano dadoma? Kaya't kumati aginan na tong galawan trabahok. Sa bagay. Kumusta mati trabaho nga anak ka? Okay lang matatang. Oray kaskasan no? May saksakad kumot ati pamilyak babae niti trabahok. Kasanaw kat agab-abang kayo mat ngamin iti apartment. Supay apay bayadan yaw. Kagangay na atatang. Well, nagamno umanamong kayo kumaiti singasing may kaninanang yaw. Adito kayon nga agnaad. Di supay kumabot ti maimpad yaw. Apag baybayad yu iti binulan nga abang yaw iti pagnanaadan yaw. Ha? Nakababain mat makilublubon kami pa lang dito tatang. Anya kumati kabain mo katluwa kami lang mat kanina nang iyo dito. Nakalawlawa na ito abalay. Tatang, ibagam ko nila nata dito'y kayong ngagnaad. Tauray isumula na itan at may tulong may kada kayo. Mala, bayan nyo talo koyok manin nila na tatang. Talaga, mabait namin na makikabalay kada kayo kaninanang. Nabayagan nga alalukuyan da kami dagiti katugangak a makipagnaeden kadakwada manang Emi. Taisupay kano a maimped mi ti pagbaybayad mi iti abang. Nga mabainak ngamin a makipagnaed kadakwada. Nilakay ko ti buridag kadakwada nga agkakabsat manang. Addan ije balasiw taaw dagiti dua ken pamilyado dametten. Mangup opisina ti asawa ngam apaghusto laeng ti masusweldo na a para gastos mi iti inaldaw kan para iti panagadal ti anak mi. Saan akas kadagiti kakabsat nila kay ko ti estado mi iti biag, iso akayat dagiti katugangak ti tumulong kada kami, babaan iti panagnaed mi iti pagtaenganda. Awan mo't ket diti makunak kadakwada, tanasisingpat damat anaka ikamangak. Aging iti maysa nga aldaw, pinaayaban dagiti katugangak nila kay ko, taadda kano napatag apag sasaritaan da. DJ ko na yung importante nga ibagayaw nanang, tatang. Naimbag tayo may karikaw. Di nanang mula nga, hindi mangibagakan ka. Imbawag namin ni manong mo idirabe eh. Kung kumustaan na ka,
kastamot ti trabaho. Di imbagayo ko mga ijelat tasigod at ipagtrabaho wak nanang. Isumot ti kunak. Kat padpadamag na, no kayat mo kano ti agtrabaho iti pagilian nga ayan na. Anya? Mapanak agtrabaho ijay? Kunana, nanang? Enrico, kaya't nakamot at tulungan di kabsat mo atap no sumaya at ti panagbiagyaw. Amo na nga minasaan matunay adak ti sweldo may ti pagpapaayam. Anya ti makunam anak ko. Ni manong mo kanaw ti manggastos iti ipapan mo ijay. Nagsayatan ngayon nanang. Kasla kaya't ko dahi nga idijaya ni manong Ay dinasaya at no kayat mo anak ko. Sayang ti oportunidad nga idijaya ti kabsat mo. Saan laday tari ko? Mabibit kayo pa makaurnong kanila na iti para iti masakbayan ti anak yo. Kastamot na ti pamilya yo. Sige ta, ibagak dahi ta kanila na tatang. Nanang, talaga kaya't kumutan di mapanagtrabaho di balasiw tao. Barang sumayat mo tanti panagbiag me. Alaga road, ang lukuyom diya sa awam. Amok, apalubusan na kadayjay. Tim ako na miti idijaya kanyak ni manong ko, Lena. Mayat no mayat, maiyadayukan akada kami. Kasta talaga. Masapol nga agsakripisyo tayo. No kaya tayo alumong ti panagbiag tayo iti kinarigat. Kasla nagrigat ngamin no madayo ka. Iti damo lang dahi tabakit. Mayroam tayong tumutlaan. Diyak ba't kumakayat tayo madayo ngam? Sayang ngamin di oportunidad. Para dahil iti pamilya tayo, bakit? Sa bagay? Isa pa nga asim, tao manugot ka kuman. Tapno mapasaya at kumatan ti panagbiag tayo. Kaya't kumati maadan iti bukod abalay. Kat amok akabailan tayo dahil ta. Iti kanitong agtrabaho akon, iti abroad. Pagsarita kayo ka din kani bakit mo, Rico? Wananang, kinasarita ka na imbag may papan iti jaya kanyak ni manong. Kat nalukoy ko. Iso na lang ta, awan ton ti kadkadwada iti pag-abangan mi nga apartment. Saan a problema dayta? Di iyakar mo edad diti balay. Kailala ti pag-abang niyaw. Kakaiso na nga daday ti balay ang mabalinda pagyanan no makapanaw kan. Mabay ngamin ni Lena makikabalay kada kayo, nanang. Anya ko matikabain na. Uray day talaangan ati ba itulong mikan ka? Yay saan kayon nga agabang? Urnungan nyo laangan ti pag-abang yaw. Ipalawag mo day ta ka ni Lena. Dua kami matlaang ka ni tatang yung agbalin na kabalay da. Sa bagay, kan nakamkampante mo't lang ti panunot ko amang panaw kadakwada nga gina. Nadada iti poderiyo, nanang. Iso nga road, ti kong kunak na ita. Ala, iyawag mo nga rodan ka ni Manong Mau, akayat mo ti mapan iti ayan na. Kat apaman amakapan kan, ialis mo matandag iti aginam dito'y balay. Sa amin na napapeles ko ang mapanitipagilyan ni Ayun ni Manong Kulena. Ag-flight ako ni Timabit. Talaga nga inya pura ni Manong ti papan mo
Kat masapol ang makaalis kayo matad iji balay dananang sakbay ti flight ko. Anya nga rod ti maramida. Uray mabainak. Masapol amapan kami makikabalay iti anak mo. Awan ti rong mga pagdanagan bakit? Amumot anasing patagiti dadakkel ko. Kaya't damat ti tumulong, aging kay ti kapailanda. Iso kaya't damapan kayo agnad iji balay. Ornungon talaka nun ti pag-abang tayo ditoy. Sa bagay, adamot punto dananang. Dakkel mo't abanag ti pag-abang tayo talaga. Ano kasta? Aging pakit ang araw din tapno makaalis tayo adagos iji balay dananang sakbay nga ag-fly tak, Lena. Nadaras ana iringpas ti amin akasapulan ni Rico iti panagabroad naman ng Emmy. Kat uray no agkadkadak ko ma, awan na aramidak idi imbaga ni Rico, amakipagnaed kami kanong agina kadagiti dadakkel na. Kas inlanad kon, awan ti makunak kadagiti katugangak tanasingpet damanang. Sumagmamanulaang nga aldaw anak kaakar kami ti balayda, nagflighten ni Rico. Kampante matiriknak iti panagabroad ti asawak, taadakat nga rod ijay ti kabsat na. Kat amok adi na baybayan ni Rico. Gagangay ti makikabkab balay, masapol ang makibagayak manang. Naanayas mo ti taray ti amin, aging ga idi mangrugin nga agi patulod iti kwarta ni Rico. Hello, Lena. Kumusta kayo niti anak ta? Nasayaan kami matriko. Kumusta kayo matipan nakikabalay mo kadananang kantatang? Awan makunak Rico, tanasingpat dangagpadpada. Nagragsak na ro di anak mo, taadanda tatang akad kadwami. Kan ato di ka ayam na ditoy. Nasayat mat nga rin no kasta. Aywan gayam. Mangruging nagipatuludak iti kwartayo, Lena. Nasayaan mo, tamababain akong kadananang. Bayad namin ti saan mo ang panagipagpatulod, isuda amin ti agas-gastos di ti balay. Sana bale, ta kunak mo't aso katakto ti amin na gastos da dita. Ada ko may pakaasik kan ka. Ada amin kinid daw ni nanang. Anya dayta? No, mabalin ka no? Isupay lang ti pangipatuludak iti kwarta. Ta iso lang ti mang ti allowance yung agina. Anya? Di kagdanag ta ornungon na kanumot tagiti ipatulod ko a kwarta. Tilang allowance yo kan dagiti maigatang kadagiti kasapulan di tabalay ti maigisay. Ibang ko na kano ti daduma. Apay ani nanang pay. Awan ka, di pa nagtalagyo kanya? Saan mo nga iti kasta? Kaya't nakakano atulungan ang mga urunong iti sweldok diti abroad. Di ka kanagdanag, ta saan na agastusan ti ipatulod ko a kwarta. Pagustuhan talat na ni nanang, tapno saan mo nagsaksakit tinakam na. Kanya pa'y nga rod nga ti serbing nga asawam. No ni nanang matgayam ti pangital kami ti sweldong. Lena, di ka nagpaspasugnod. Sana bale, taitad na mo ti allowance yo nga agina.
kan bakat. Nakasukat ka mat, papanam. Mapan ko man alaan di kwarta nga impatulod ni Rico. Apay nga asikati mapan mangala. Rumbag kumaan ni Lena ata iso ti asawa na. Imbagak nga road asyak ti pangipatuludan na. Tapno matulungak ni Lena nga agurnong. Sana balay ta itod kumati allowance na nga agina. Na, sana na yung kalintagan tayo tabakat. Nalangan nga ti makuna, di manugang sa. Nay, anya kumangay ti makunana. Kat maitad mo ti allowance na. Kat maidulin mo ti daduma. Ay, saan ka na makibiyang lakay? Nalpasan ti tungtungan mi kan ni Rico. Kat naibaganan dayta, iti asawa na. Naala ko, diyan patulod ni Rico, Lena. Adtoy, ti allowance yung agina. Kan di mon panunutan ti para iti balay, ta siya akong ti makamaw. Hindi po si tukbatan iti bangko ti daduma. Agyamanak nanang, no dapay ka sa pulan nyo, ibagamlaang kanyak. Ay narigat kayo ang makaurnong no nagastar tayo dito balay. Iso ka sa pulan ti agimpod, ta kaasi di asawa, medyo balasi utaw. Uray siya kung ti makitsenda nanang. Ay saanan Lena, siyaklatan. Ibagam no anya ti kayat di anak mo, basida, ta iso ti gatangag. Sige nga rod nanang, no dayta ti kunayo. Damagaklatan iti apu ko yo, no anya ti kayat na. Nagrigat mo tanti sasaadak dito abalay. Kaslasan anak nga asawa ni Rico. Kaninanang mo ti makakaamo ang mangigigam iti kwarta nga ipatpatulod na. Basta na itadnan ti allowance mi nga agina. Ison ti makakaamo iti amin. Ultimo ti panakitsenda. Ay, aginggat ka ano nga taaya maanong sakti kastoy. Pampanunutak lang ngamin di impakaasi kanyak ni Rico. Palugodan mi kano ni nanang iti kayat na. Sapay ko mga rod, tagpay sa maururnong tipat patulod ni Rico. Tano saan? Agbabawin to iti nakana, no awan nagmamaayan tinagbanugan na ijibalasiw taaw. Tadi namot ngamin intalag kanyak. Umawawagan ni Rico. Hello, Rico. Nasapa ka man ngayon mawag? Wala na. Excited na kiti ipadamag ko man ka. Apay, anya launay ayaday ta. Tamarik na ka, kasta unay tiragsak mo amang ipadamag. Ay na-aprobaran din pa kada kiti boss ko pa nagbakasyon ko dito Pilipinas.
Sumangputak iti mabait pa kay. Agpay, sorry ko. Wen, kita mo, medyo agpayagat dita. Tasanak kat nga rot anak bakasyon na dagos iti mayak dito eh. Kastaya. Ay na, maragsakan na, Rico. Sigurado ang maragsakan mo't uray di anak mo. Apaman nga ibagak nga agawid ka. Magkagaranak nga rutin, Lena. Dandan ni ikuyod ko lang kumandal daw. Ay, wan gayam, kumusta mo't dananang? Okay kayo laan? Awan problema. Lena, amok nga dati sakit tinaka mo kanyak. Mamati ako maawatam tumod lang ti amin. Di nakpakadanagan. Kabalak da ito'y. Awan ti problema mi kaninanang. Nasayat na rin kasta. Ala, orayin yung arot ti panagawit ko ha. Sanda ko nasukunin. Agdiretso aktulatang na agawit dita. Sige, nung isuti ko nam. Aganad ka nga rod. Iyawag mo to no kaano ti sangpot mo. Tapno makapagsagana kami mat dito'y balay. Kumikom ti asawam kundi inam amang isagsagana iti pangsarabo da iti isasangpot mo urikaw. Ay na, nagragsak kami ta nakaawit ka asi kakarad kan anak ka. Kumusta mo't dananang kan Lena nga tatang? Awan ka diti sa bali amadmadlaw yu kadakwada? Amok ti kayat mo asawaan rikaw. Kat mamati ang nga dasaksakitan tinakam ni Lena bilibak ija asawam anak ka. Tawa na pulos timpakita na amadi kundi nanang yaw. Nagtali na ti panagraam na kada kami anaganak mao. Amo ka nasingpot ni Lena tatang. Kat sana ka nagkamaling nga iso ti pinilik nga agbaling ni asawa. Ken inadagit agbaling ni anak ko. Awan makunak iti asawam anak ko. Iso anagasat ka kanilay na. Rico, tatang, umay kayong tamahan tayon. Agur-ura yung daranang kang luwi di kusina. Kasta, Elena. Wan tatang. Mala, umay kan tatang. Magagara na kun amangan ka dagiti na iluto amakan. Namiss ko dagijay, tatang. Itatadalpas tayon anangan, kaya't kung agsasarita tayo kumariko, Lena. Ada ka no ti napatag, ngay baga ka na kayo ni nanang yaw, anak ka. Anya day tananang. Umunay ti amin, kaya't ko ti agyaman kan ka, Lena. Ta itilaksid ti amin, awan apulos ti impakitam amadi kada kami kan itatang mo. Bayat ti kaadayo dito'y balay. Anya kumaga po apakitaan kayo iti madingay, nanang. Anya kumatipam ko ta kamarami iti kasta. Amo kanak ko. Adalimod nga imimpa na masakit tinakam kanyak. Gapo iti panakibiyang ko iti kwarta nga ipatpatulod ni Rico. Ha? Amo kasaan at talaga ama iparbeng. Inuray ko atong ngaram ti inaramid ko. Ngampulos asaan mo nga inaramid. Kat gapo iti daita.
Sa anak an apaay, iti panang subok ko ken ka. Nanang? Saan na nagkamali ti anak ko ang asawa ken kalena? May saka apagwadan nga asawa. Do sa balila ang dayta, sigurado nga inapan akon. Wano saan? Inapa mo ni Rico. Jack to aramidan dayta kada kayo, nanang. Nagsamak kada kitimbaga kanyak ni Rico. Adumtang to ti panawan, amaawatak ti naramidyo. Kaya't ko nga itaday to'y alibreta di bangko kada kayo gagasawa. Linaon day to iti kwarta ngayon patulod mo, Rico. Naala, kitaan nyo, no mano ti linaon na. Hantoy. Nanang, apa kastoy kadakilagatan ti linaon day ta libreta? Uwan nagpaiso, nanang. Saan ay ako nayo ada kayon ti makaamu iti amin? Ultimo dagiti kasapulan diti balay? Payakas na ti allowance mila ang iti apo ko yu tinaikisay iti patulod ni Rico. Mala, sa akong ti mangilawlaw ang anak ko. Malaksid iti allowance yung agina. Lena, awanan ting kisay ni nanang yu iti patulod mo, Rico, anak ko. Ha? Ngam, kasanon dagiti gastos yu diti balay? Ni nanang yun ati nakakaamoy ti amin. Sa dapay source of income nga oray kaskasanaw. Manumot laangan nga iti kananda nga agina. Saan ang nagarbo ni Lena, anak ko? Uray anya ti ipasangom kadakwada, awan ti reklamo da. Ultimo ti anak mo. Nakitak no kasano a pinadakkel ni Lena ti anak yo. Iso adim makkel anasingpet nga ubing. Di dabaw, anak ko. Sinungat ko ti inayaw. Maipapanitipan na kibiyang na iti kwarta nga ipatpatulod mo, Rico. Ngam tinakdaran na ti kayat na mapasamak iday. Ti kayat na nga aramidan. Aging ka na paliiw ko ti aramidan na kat nagdamagakan kwa na. Agad day, di nan inlimad kanyak tar aramidan na. Jack amo no, anya ti sawa, tatang, nanang, nakababain ka da kayo. Lena. Awan ti rumbag a pagbain ang balasang ko. Siya, ti rumbag a dumawat iti dispensakan ka, gapo iti inaramid ko. Awan ti basol yun, nanang. Agya manakit di kada kayo. Nagsayaat kayo adadakkel ni Rico. Kanagyaman na kiti pa ng tarabayo kadagita aginak. Kabayatan ti kaawan ko ditoy, tatang, nanang. Awan ti rumbang pagdanagam kadagiti aginam kabayatan ti kaawan mo, Rico. Da kami kan ni nanang yaw ti makaammo kadakwada. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Ni Apo Diyos ti makamo amang subalit iti kinasaya at yu kada kami. No anya ti rumbang amariknak iti daydi agundaway manang Emi.
Kasla aklinad iti ayan ko. Jak ilimad, talagang ada sakit tinakam ko iti katugangak a babae. Gapo iti inaramid na. Ngamkas iti nakunana, jak pulos impadlaw dayta. Naimbaglaangan takas dayta inaramid ko manang. Tano saan, pagbababawyak ko maititong palbiag ko ti inaramid ko. Sinubok naklagayam ti katugangak. Itamanang, diretso kanya konti patpatulod ni Rico a kwarta, tasaanan akayat ni nanang na ti makibiyang pay. Dandanimot tan malpas ti balay nga ipatpatakdermi iti abay mutlaeng ti balay dagiti nakaikamangak. Saan mi akayat a maisina kada kami dagiti dadakkel ti asawak, agingga asibibiyagda manang Emi. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko. Agyamanak kada kayo. To'y pagayam mo, Lena. Pagayam ko, Alena, nagasat ka, tanaikamang ka kadagiti nawada ti kapanunutan na. No pay saan kumakas di awagas ti pan nakapasamak na. Ti pagsayaatan na unay, nagtalinaad ka na singpet anaikamang. Iso ana supapakan mat iti kinaimbag, ti panagul ulimet, kan napintas apan nakilangan mo kadakwada. Ita, magungunod mo dagiti arapaap mo iti biyag, kan nagtalinaad ti kinasaya at tilinangan nyo kadagiti nakaikamangam. Sapay kuma, takanayon anaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Tintun, mapunas, ito'y lagi. Pag-iti, naglabas, asaan, kan pandubo. Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak,
adda ipos na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw itipadas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan Alicel at taga Isabela, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Galamgam, Bautista, Lagmay, Pascual, Pastor ken Gutierrez family, Timantakdang San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Jasmine Rivera, ken Raymond Flores. Belated happy birthday Tatay Ricardo Ledda. Shout out iti Pagaduan, Ledda ken Libunaw family, ti Kawayan Isabela, from Mayan Libunaw ti UAE. Amin BHW ija Inabaan Sur, Rosario, La Union, Manipud Purok 1 aginggat Purok 7, Iso Danayda Garcia, Fita Salting, Leti Mendoza, Basili sa Ofiesa, kan aminen akakadwada, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Kabato family ti Barangay Pilar, Santa Cruz, Ilocos Sur, from Melody Kabato. Family CJ Tens Bake Shop, ti Alakapan, from James Tejada. Limon Fernandez family ti Cagayan, Matusalem family ti Sitio Corpus, Barokbok, Isabela, kastamat ni Kagawad Felix Fernandez ti San Juan, Isabela, from Nelia Limon. Shout out kani Melvin Desio Mayomis ti PEO Wangal Motorpool. Quinones kan mga wang family from Francis Quinones. Pamilyak di Tapayagan West from Navia Ley Seria. John Paul kan Shamie Obilas ti Andura. Bing Garo, Susan Joy, kastamot ni Zenny, Teresa Salem kan Lady Bird from Juliet Sugitan ti Kuwait. Makablaawan pa'y da Jeric Obado kan Dominic Ampapato ti San Juan, Ilocos Sur, from Julius. Soriano family ti Cordon Isabela, Kulang family ti Etiague Isabela kan Estrada family ti Nueva Ecija, from Nomer Soriano. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lisel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan Alicel, taga probinsya ti Isabela, ngamita adda akon dito'y Dubai. Daytoyan ti may kadwa pagilyan ang nagtrabahoak. Imo na ngamin ang nagtrabaho ak iti Hong Kong, iti restaurant dagiti amok a Pinoy matlaeng. Anaknak ni nanang iti kinabalasang, ngam adda kakabsat kon iti ina, tanaki asawa ket ngarudan ni nanang ko. Iti balay daapong ko abaket ken lakay, ti sigod a pagigyanan mi, ngam sipod nakiasawan ni nanang, intugot nakmatan iti nagnaedanda kani Uncle Roman. Iti damo nasaya at pay matkanyak ti syuman ko, ngam idi addan anak da kani nanang, nagbaliw matan ti trato na kanyak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akpay laeng iti elementarya.
Saan ka ka din itiin na poy, Lisel? Wan nanang. Mala, umay ka nga rod, tamapantalabaanan dagiti namurungan tayo, tapno mamagaan pay. Huston ta pa nagluluto iti sidaan. Agawid namin ni Uncle mo aruman, itapangal daw. Sige nanang, tulungan ka nga glaba, tapno daras ta malpas. Awan kakaiso na nakaturog dagiti addin, tanabannog da nagayayam itay di ta paraangan. Aywan gayam nanang, ada project may jeskulaan. Masapol nga ag-contribute kami iti paggatang kadagiti aramatan may iti project me. Mala, bayam tay bagak to kanya Uncle mo aruman. Barang adapay na idulin na akwartana. Ala, umay kan tarog yan tanti aglaba, tapno daras ta malpas. Umay kamahanan Roman, nakaidasara kon. Apay nala daw ka nagluto, Esper. Inlepas mi ngamin kanilisal alabaan dagiti nagmurangan tayo. Barang mamagaan pay aging gainton madamdama. Apay nga minanas ka natulungan pa lang aglaba. Kabailan nanday tatrabaho. Nagado ngamin timurang tayo tanaurnong. Sa anak ngamin anak alaba idi na panalawas. Kat isumit. Bayan manilisel ta aglaba. Nada na murungan, ipalaba madagos kan kwa na tapno sana maornaw. Kaasimat ano isulaang timangilaba. Sapay nadagsan dagiti pantalon mo. Kat ano san na Kaano pa nga makasursurong agwaywayas nga agtrabaho dya anak mo no kanayin mo't atulungam? Ha? Naimbag nga ron tada dito eh. Nagdakal akatulungak dito o nagtibalay. Mauawer na pa'y dagiti addina. Makatulong agpaiso nga may nain mo tapag gasgastusan. Tanda ni saanan nga umanay ka datay ti masusweldok. At dapay day ta anak mapaggastusan ta. Wen gayam. Ada ka no masapol abayadan na iji pagadalan da. Ada ka no project da. Makitam. Kay bagbagak pa'y lamainayin na paggasgastusan. Ita gastos manan day tay bagbagam. Sana bali ta nagagatmat. Kakaasi ak na awan katulungak ditoy. Basta bagam nga ron nga ramidin na dami na trabaho na. Tapos sana masayang tigas-gastusan para kan kwa na. Kumusta nga tamad tanda apo ko tatansay? Nabayag na saan na pimasyar dito'y balay Makumikom nga taa iti pagadalan da. Umaymat kat na ichay. No saan abise. Matanagan nga bain. Nangrunakat kasla sa bali to ugali jay nakiasawaan ti anak mo. Saan mat siguro nga ipalubos de Esper akakaasi jay anak da iti sidong da. Anyalat amom ngay. No nagbalinan abulsag. Gapoy ti panagayat na kaniruman nga asawa na. Pakeng. Nagmayat ko man no nagbatilaangan dito'y puderta ni Lisel. Sigurado pa'y anataltal gagtirik na tatakanayon ta makit-kita. Bayam kadilatan. Saan man adila kumporme mapampanunot mo alaklakayan. Bisin mo la siguro daitan. Sige ita mapaanak aginasaran tamang rabitan. Pasan tayo naramid mi abalay. Awan man pagtrabahuanan. Masapol nga orayok man no adan to ti awat ni pari nilaw. Kasta talaga takastakat nga rin ti trabahom. Barang no adan to manan makontrata ni pare Nilo. Ay, nagrigatan ay ati panagbiag.
Sapay agkat-gatas pa lang dagiti duwang anak ta. Roman, Malmalpasan ti eskwela sana ya. wan, doa Domingo laangan. Apay aya, Apag iso, tagturpos mo tan iti elementarya ni Lisel. Saan mo to napagtuluyan ni Agadal iti high school di anak mo, Esper? anya? Marikata nakatalagan. Namuna tag high schoolan. Ang apay ngay. Sapay namnamaan na nga agtuloy iti high school. Diyak narodan kabailan. Kan may mayatsan no, isublim langan iti ayan dananang mo. Anyan? Apay ngay akastamot tan Roman. Anya na ti bagadag iti dadakkel kun ngay no isublik kadakwada ni Lisel. Katanya nga itimbakunada. Agdadatam mo ti kinapod no ajak putot ni Lisel. Alangan mo't asyaklatan ti mang supsuportakan ko na aging gatong balbiag. Amomot nga da anak ko sakbay nga ingkalay sanak. Kunak man nun aklon mon dayta. Nagadulakit din ay nga ibagbagam si ka Esper. Basta nalpasan ti desisyon ko. Kayat ko, datayo lang kadag iti anak ta terumbang nagdaden na. Saan tayo nga iraman di anak mo iti kinabalasang? Awan nga rod naaramidan ni Nanang, idi imbaga ti asawa na nga isublinak kadaapong ko manang Emmy. Marigatan da kanon, taaddan dagiti dua kakabsat ko a paggasgastusan da. Karpintero ni Uncle Roman, kat makisursurot laang nga agtrabaho kadagiti am-am muna nga agkon kontrata. Agtagtagibalay laang mat ni Nanang, iso nga noan niya ti desisyon ni Uncle Roman, iso ti masursurot. Apaman ang nagturpusak iti elementarya, intulod na kun ni Nanang iti balay da apong ko alakay ken baket. Day, ay imbagmaan ta nakalagit kayo nga imbay pimbasyar, Esper. Wan nga raw. Apag isulaunay takailiw mi unay yung ti apo ko may. Sana bale, tama po na san amamin pinsan ti iliw yu ni Lisel, Nanang, Tatang. Kadituyan nga agnaed manipod ita. Anya ti kunam. Dito yung ngagnaad ni Lisel. Nay, apay ngay. Agpaiso ka diti ibagbaga ni Nanang mo, apok. Wana pong, dituyak ka nun ngagnaad manipod ita. Nay, anyat napasama kan. Apay akala tapag naadan yung matan dito ni Lisel. Ada ka di saan anasayat anapasamak, Esper. Awan Tatang, nga marigatan ka nun ni Roman amang biyag kada kami. Numuna kat awan mo't permanente at trabaho na. Kan aggat-gatas pa'y dagiti duwang anak mi. Nagalasan ti kasta nga arami di asawam. Ada obligasyon na ka ni Lisel, ta inasawa na ka nga adda anak na. Nga rod Awan maaramidak Nanang. Dayta ti desisyon ni Roman. Amoyamot nga awan trabaho. Nila ang Roman tinamnamaan mi nga agiina. Kahit kasano nga rodan ti panagadal ni Lisel. Sapay ag high schoolan. Saanan nga agtuloy Tatang? Awan ti pagpa-eskwela mi kankwana. Anya? Ha? Ay nadya ka mo nun nang ipanam ti utak mo si ka Esper. Anak mo ni Lisel. Kalpasan na ka ba alam ama isina ka na kayo? San abale tadamat dito'y poderyo. Amo ka deyo baybayan.
Kundi yung kaya, tada katulungan nyo dito'y balay. Kastalatan ti pagkit kita am iti anak mo. Anyan tulangan ti masakbayan na. Agbalin tulatan nakaskan ka. Pasensya kayo ngam awanan maaramidak. Nagdesisyonan ni Roman. Isaada kayo pala ang timakaammo kan ni Lisel. Pasensya kayo na po. Awan mo ti sabali apapanak malaksi dito ayan nyo. Lisel, apaw. Saan kami mat nga umanugot ka ni apong mo abakit? Asaan adito'y ti pagyanam? Amumot asa ka lang na isina kada kami, hindi nakiasawan ni nanang mo kan ni angkal mo aruman. Apong, Kayat mimot katapaw nga da ka dito. Ngam ti question. Apay nga inliding da ka, kat anak nakamat ni nanang mo. Apay nga akas dyan ti inaramid ni angkal mo aruman. maawatak mo't kiti Apong. Tamok amarigatan da iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Sapay babasik pay dagiti kakapsat ko. Ngam nagdakkel ka katulungan ni nanang mo. Bayan nyo na Apong. Kayat kunti kastoy. Ngam ti agriripay da nanang kan Uncle Roman. No saan matungpal ti kayat ni Uncle Roman. Isyaklatan ti kadkadwayo dito Yapong. Kasi kayo mat ka ni Yapong bakit? Mala, agyan ka dito. Tada kami ka ni apong mo abakay, ti makaamokan ka. Nakasaritan ba't gaya mo ni Lisel, Pakeng? Wain tanseng. Ay, maasanak unay iti apo ko ta. Marikna ka na sakitan iti kasjay nga inaramid da kang kuana. Nga maawan mat apulos ti mabalin na. Jay mo't kit di anak ta, kaslaawan panunot na. Impang pangruna nakit din ti pamilya na ita. Kasanubutan ngay, jay inauna nga anak na. Anya nga ron ngay, katadaditan. Datan ati makaamukan ni Lisel tanseng. Data ti mangtulong kan kuana, tapno agbalinto mo't anasaya at ti masakbayan na. Wag lakay, kaasi di apo ko tano baybay anta. Datalaangan tinamdamaan na, tawan ba't panunaw jay danga nga inana. Lisel apo, rabien, apayasan ka pa yan naturog. Diyak pa'y makaturog Apong. Iso ngayon lepas ko pa'y kinupindagiti linabaak akawis tayo itay. Danda din ti padagsasarak, apok. Wan nga rod Apong. Ngam sa anak matan ngagtuloy. Dinak matan kaya't atulungan ni Uncle Roman. Ngam, kaya't mo ka di pa iti agtuloy nga agbasa, iti high school, apok. Kaya't ko unay Apong. Ngam awan mo't mabalin ko. Iso nga agtrabaho aklangan. Tapno makaurnungak iti pagadal ko. Ay, ako ba at trabaho ti sirkam, apo? Kat nagubing ka pa'y lang. Uray anyan apakitang danan Apong. Basta ka bailak. Adumit siguro dita ti mabalin ko apakitang danan. Ay, kaasi ka pa, apok. Kabamom,
Saan kami nga umanugot ka ni apong mo alakay iti dayta pampanunutam. Dasaysaya at matlaang nga agtuloy ka nga agadal. Ngam kasano nga yapong, awan mo't busbusak. Da kami ka ni apong mo alakay ti makaamaw. Ha? Agpay apong? Pagadalan dak ka ni apong lakay? Wen apok, ipakita mi iti inap nga adda maragpat mo iti biag nga uray binaybayan na ka. Agtuloy ka iti high school apok. Mapan kanto ag-enroll, tapno makapagtuloy ka iti daytoy apan agsasarak. Ay, agyaman na kapong. Agyaman na kunay kada kayo ka ni apong lakay. Nagpangadwa da apong ko abaket ken lakay anang paadal kanyak manang Emmy. Saan damot unay anarigatan, ta iti para publiko a pagadalan met tinagenrola. Dagiti laang masapsapol ko iti pagadalan ti ado a paggastusan da. Nagadalak na rod ana imbag tapno makasubadak tumat kadakwada. Naglabas ti tawen agingga a nakaturpusakon iti high school. Talagang awanan pakibiyangan kanyak ni Nanang, tadinak pa'y imay sinarungkaran apulos, manipod idi intulodnak iti poder da apong ko. Kalpasan ti graduation iti high school, nagbiro kak iti panggadak tapno makaurnungak para iti panagkolehyo. Napagasatan akmet a nakasarak iti may sa a restaurant iti lugar mi. Nasingpet dagiti amok, iso asinay saya at kumet ti trabaho. Nakla at aklaangan iti may nga aldaw, gaputa kinasarita nak ti amok a babae. Dinamag na no kayat ko ti mapan agtrabaho iti balasiw taaw, tamang ipatakder da kano iti restaurant ijay, kat siyak kano ti alaan da akatalagda. Inyo man ko nga rod daytoy kada apong ko abaket ken lakay. Iuman ko kada kayo. Anya tay Lisel, apaw. Dala, ibagam apok. Amo mi nga importante dayta. Takasapulan pa'y nga iuman mo kada kami. Amo yung matamay saka dagiti taltal kan dagiti amok iti restaurant a pagtrab-trabahwak. Wan, Lisel. Amo mi anasingpot ka na saya at kaatao. Iso atal ka na ka ti amaw. Daytarod ti gapuna. Iso nga al-alok huyan dakdagiti amok asumurot kadakwada iji balasiw taaw. Mangipatakder da kano iti restaurant da ijay. Na? Gastusan da kano ti amin na kasapulan. Tapno makaalak iti passport ko, kan amin nan a dokumento kasapulak. Anya? Anya, mapan ka iji balasiw taaw, apok. Wana pong. Iso nga inyo man ko daytoy kada kayo, takayat kumat nga amuan ti kapanunutan nyo. Napintas dayta nga oportunidad, apawk. Man ti kastagon daw ay adumtang iti may sa tao. Nabayag kan kadagiti amaw. Amumon ti kababalinda. Iso nga dakan ka nga desisyon, Lisel. Pudno, ti ko na ni apong mo alakay, apok. Sika ti masagnan, iso asika ti agdesisyon. No kastahod, umanugot ako na pong. Iti kinabayag ko nga agtrab-trabaho kadakwada. Nakita ka kasla kapamilya ti trato da kada kami at trabahador da.
Amok ana saya at ti agbalin aka sa saad mi kadagiti kakadwak asumurot kadakwada. Di ka nasaya at no kasta. Ay, basta maragsakan kami para ken kaapo. Dahito yan tirugay, tinapintas agahas at maulisail. Agyaman na kada kayo apong. Katnamnamain nyo nga ti ipapan ko pa nagtrabaho iti sabali a pagilyan. Agagatak, tapno masubadak mo ti kinasaya at da kanyak. Kastamot kada kayo, apong. Masubadak mo't laangan ti kinasaya at yu kanyak. No saan aga po kada kayo, amangan noan yan tinapasamak kanyak. Kasano daytan Roman? Saan kan ang makatrabaho gapo iti pan naka-stroke mo? Ay, dakmat namnamain ang mapasamak kanyak daytoy. Naapektaran mo't tanti makanigid apas at tibagik. Naimbaglaangan at nagsubli iti sigod ti panagsaom. Marigatan tayo no sa anak nga aggunay. Siyak ti agsapol iti trabaho. Tapno ada pang sustinir tayo iti inaldaw akasapulan tayo. Magkasanon nga dagita anak tan og trabaho ka, Espire. Inakasarita ni Lisel tapag sublit diti balay. Tapno ada mga sikaso kadagiti kakabsat na. Anya ti makunam. Lakain kasukunan adagosan Kunak no saan ka manan nga umanugot. Ita akasapulan tayo ni Lisel. Tapno makatrabaho ak. Ken ada mga sikaso kada kayo kadagiti ubing no awanak. Ang kangarot sukunan na sakba mapan ka agberok iti trabahom, Espire. Nasaysaya at matlang dyan na mabati ang mga sikaso kada kami ditoy. Sakbay makasarak ka iti trabahom. Adaak tatang. Nay, imbagmanta nakalagip ka, Espire. Nabayaga pa na una di kasi marungkar. Manipod imbatim ditaw nilisay. Pasensya kayon tatang. Awan ngamin mga sikaso kadagiti anak ko. Kadagiti anak mo. Dagiti latan anak kayo kan ni Roman ti pampanunotam. Di mo pa'y pulos na lagip ti anak mo, ngay may mo imbati iti poder may kaninanang mo. Ay, saan mo't atatang? Taamok mo't adiyo baybayan. Ay, sa dinugayam ti ayan ni nanang. Napanay jay ilay, taada napanay nala. Apoy nga da ka, ada masapol mo. Kinapudno na tatang. Imayak ta umay kusukunan ni Lisel. Kasapulan mi ngamin ijebalay. Saanan ang makatrabaho ni Romanta na atake? Iso asya akong ti agsapol iti panggadak. Kahit Kasapulak ni Lisel tapno ada mabati ijebalay tunggal awanak. anya, ita kasapulan nyo ni Lisel, kalpasan nga arig na nga imbal ng iyo, ita. Tsaka mo na niya ti klasim nga ina, si ka, Espire. Na ito rin mo at tinalikodan, jay inauna nga anak mo. Tatang, nalpasan dayjay. Kasapulak ita titulong ni Lisel.
Kasta. Sige no masara kampay ni Lisel. Ha? Ne, apay, sa dinutayan ni Lisel, tatang. Nagtalaw ka dimat, iso nga awanan dito'y ayan nyo. Awanan ditaw ngam saan ang nagtalaw. Taana bayag matmasitan nga awan ni Lisel tandaan e balasiw tao. Anya? Balasiw tao? Pimanaw, adi man la nagpakada kanyak? Na, apay, ayan mo aya. Kan, apay kung magagpakada pa ilakan ka, kandi mon tupay nalagip ngay may pinasyar. Oray na minsan lakuma, sipod edimbatim ditaw. Impamay sam, ti atensyon mo iti may sa pamilyam. Di mo pa'y kinumusta polos ti kasasaad ni Lisel ditaw.